Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tunia hi KNA-B in thuso ahin bolin, press release ahin bolin. Hiche chunga hi houlimna neocha, suhdihna neocha kanei nomin, keiman organization minset ding deina le organization phatmo ding, mi musit ding deina a hiche video ho hi kahin sem ahipoi, koima toh kidintet thei jong kahipoi. Keima inam sung uva hi milham maimai kahin, mi khat hina, mi khat maimai kahin, organization, inam mina organization phu a, ahilouleh inampi kinepna dinga organization lentah sem jong kahipoi. Hijeh a chu KNA-B hon jong ana hethem uvin lang, tunia ken hiche video kahin sem le phat masa a video kahin sem ho a hi organization suhminsetna ding le organization munemna a thu kasei ahipoi, ijat imi, nam khat ihina jal uva bou chu athemlou chu athemlou ahin, athem chu athem ahi, ahilouva ahile thu hi adihpa hi inampin hehen tia chu kana sei ahin, ahinla tunia hi organization min mangcha geiya hi gihna ihin kibolin, ahinla tunia jong hi nangho kanoisena le nangho kavetdana a thu kasei ahipoi, hichea thu ahetsahna tobanga hung kibol ho hi phat masa langa patna chu bol ding dol hi bol masaute tia hi vel ijat ham khat hi, lamkai ho henga jong hi ana kithum ahin, keiman organization suhminsetna ding le organization minsetna dinga hi thu kasei ahipoi. Bible in jong asei ahi, leiset a namit a namu thei na Pathen chu nanu le napa ahi, ti ahin. Hijeh a chu i Pathen khat leiya i Pathen khat chunga hiche tobanga dihlou tah a, melma tha a kitha a, dan dihlou tah a ngohna akibol jeh a chu pohnat jeh a ana kisem ahin, ahinla tunia hi KNO mina thu ahung kiso kit in, hichea thu hung kisei ho hi ivet kit na hile, kapa hi dan dihlou tah a ana chatna, themmo tah a kithat dan a hi thu akisei kit jeh a chu mipi hon ihetthemna diuva kisei ahin, ahinla ken hiche khel a hi video jong hin sem kit talou ding kahi. Nanghon neihin tepna bang uva chu video kasem nom jong ahipoi, ahinla ka Pathen khat, leiset chunga ka Pathen khat, hitia inampin kineppi tah a kinei, inam sepai hon, inampi vengbit dinga pang hon, ka Pathen khat deilou bol a neibolpeh jeh uva, athudih pa hi vannoi leiset a um Kuki chaten hehen tia bou chu hung kiso a, hiche tobang inampi kinepna ho hin, ikinepna ho hi ahi ding banga bol u hitin, inampin akineppi banga hi natong u hitin, midang chunga hiche tobang hi ahung lhun kit louna dinga hi panla u hitin, i system ho joh hi khel u hite ti joh a chu kana sei ahin, kathuseina ho jong chu mi tampin ana ve in, ahinla hichea chu ken organization suhminsetna ding le organization demna dinga thu kasei ahipoi, kapa chungchanga thil umdan ho bou chu adihpa chu kahin seidoh ahin. Tunia hi, KNA-B hon thu ahin so kit uvin, kapa chungchang hi dinga kaginchat ahin, min ho vang hi adihpoi, ahinla kei tilou chu Kuki Channel sem umlou ahijeh a chu, Kuki Channel ahin tiuva ahile chun kei eikiseina hinte tia chu asuhthenna tobang kahin sem ding ahin, mipi hon jong ihetthem thei uva ahile apha hintin, ihetthem theilou uva ahile, tunung tuban teng jongle video hiche tobang kapa chungchang hijongle kahin sem lou ding ahitai ti hi kahin seidoh nom ahin, amahon ahin so hi gave leu hen, Office of the Kuki National Organization, Government of Kuki State ti ahin. Hiche anoiya kijih pa vang hi Kolpao a kijih ahi jeh chun Kolpao kahepon, hiche hin simda jengin katin, General Headquarter ti ahin, email ho peuvin janhi mama a chu hiche tobang thusoh ho hi ahin bol u ahin. Hichea athum akai tobanga ajih u hi Jamthang Vaiphei tileu phat ahin. Jamthang chungchang thu a donbutna le mipi henga hetsahna ti ahi thusoh ahin bol uvin ihin simlhah diu. Athusei ho hi adih ham adihlou ham hiche ho jong chu adonbutna kahin pe ding ahi. Amasan muntina um nam mipite ho nabon un kajana salam kahin peuve ti ahin. Mister Jamthang hinkho beina thudol a, achapa Melsom atiuvin hiche jong hi kamin dihlou ahi. Aman YouTube social media Kuki channel mangcha a video clip thusoh ahin bol akimun ahi. Ama hin, ama hingpa tah ahin kholimna anei ahi jeh in, lainatna le pohnatna anei ding chu kahetthempi uvin ahi, ti ahi. Hiche ahetthem uva ahile kathusei a chu ahung diu kihoucham ding ahitan. Ahinla tuni a hi, hiche tobang clarification bol jongleu, kei vang chun kapohnat ding se kakipohnat ahitan, hijeh chun akanpoi kati ahi. Ahin apa natoh thilbol ho hin ichan a nampi atoh asuhboi thei a, chule mipi bolgentheina atoh ham ti hechen louva organization le lamkai ho themmo channa thu ahin sei hi nommo akisan ahi. Ajeh chu ama thusei hin organization limso jong atoh kha ahin, mipite lungsunga mukhelna lentah jong ahin sodoh sah thei ahi. Hijeh chun anoiya banga donbutna ahung kinei in ahi, ti ahin. Hiche hi ken masanga jong phat kana pe in kihoucham u hitin, athu umdan jong seikhom u hite ti ahi, lamkai ho jouse jong kana phone ahin, ahinla, kihoupi kham jong chu akihipon nai. Ahinla, mihem khat, custom nei khat ihi jeh uva chu, mipin hiche tobanga agelkhel louna dinga hi, athu hi seito u hite ti ahi, ana kisei ahin, koiman ina donbut tapouvin. Tunia amahon hichea hi phamo asahna thu ho ahin seina chung uva kakipah in, ahinla, hichea kapa natoh asei ho ahilouleh dihlou tah a angohna ho vang hi angoh thotho nalai uvin, hijeh a chu, tunia hiche video ho hi ihin sem u ahin, amat lai uva jong nasatah a kana doh ahin, ipi abolkhel ham, ipi asuhkhel ham, hiche chu hin seiyuvin, ibol thei u bol u hite ti a jong hi kana dongin, ahinla ima hi ana seilou ahi. Tunia hi ken organization suhminsetna ding le organization setna thei dinga, mipin avetset theina dinga seigoleng tampi kasei thei aumi. SMS hihen, ahilouleh voice record hihen, ipi hijongle kana kihoupina ho jouse hi kitup tah in kakoi nalai. Hijeh chun inampi khat le khat hitia ikisuhminset nauva hile, aphachom ding jong kahepon, inam sung i atile akitoh thei jin, i atile akipangkhom thei in, imaban uva hi iti imasot joh diu ham ti joh hi kei lunggel ahin, hijeh a chu imacha hiche ho chu kana social lou ahin, a message ho jong hi tuni chan geiya ken kakoi jing nalai. Ahinla hiche ho chu hin vetsah leng amahon jong nommo asah diu ahin, hijeh a chu nangho nommo sah ding ngaitona jal a chu ken jong kapa chungchang thu hi adih ho joh bou chu kasei a, organization chung mong mong hi i hiti ahiuve, khuti ahi bouve ti hi imacha kana jaosah lou ahi. Anoiya, second para hi ana che kit leu hen, Mister Jamthang, NSCN-IM, GPRN, Assistant Political Organizer, APO hi galjam civil mi ho chunga akimanchah dan ho ahoilou jeh chun organization in aphungpi VPC Tengnoupal lamkai ho le Kuki Inpi Tengnoupal lamkai ho kom a jong kamchang tah a ahilthemna dia thu ana kipesa ahitai ti hi ahin phong kit uvin. Hichea kapa APO ahina aban le NSCN a ana jaona kum ho jong abona kana sei jou ahitan, hiche chu nung sei dau hitin, akichaisa ahitan, aman jong angahsa ahitan, ahinla tuni a hiche apanna chu pansa a ahin ngoh kit u ahin. Aban le VPC Tengnoupal ho jong thupehna akinei ti ahi thusoh ahin bol jeh chun VPC ho toh kihouna ana kinei kit in, VPC ho thudohna ana kinei in, VPC hon itobang thu ahin sei uvam ti jong chu kamipi ho le kanam mipite hon ihet khel louna diuvin chomcha ana ngailhau hitin, KNA-B te hin kapa hi warning ana pe u ham, ahilouleh aman hiche ho ana bol jeh a chu KNA-B ho hin itobang gihna ana nei kha uvam ti hi akidongin, amahon jong donbutna ahin bol u ahin, chomcha a audio hi ga ngailha leu hen. Hiche hi VPC Tengnoupal President a kona thuseina, thudohna ana kinei a aman donbutna ahin neina audio ahi. Bang khat mo, kavak gen nom toh dang hilouvin mo. Ye bang khat KNA-B ten VPC te lekha kathot e ati pen u kha la nei a? Athot lou pi ahung gei a bang khat a chu. Ama jin a kha Mangpilun toh, Lintinmang kha gen hi mo. Kapa min jao poimo le. Apang api ji kha. Ahi mi ma ye chu press release abol mo hilou le. Poi, poi, ahung gen tho mo. Verbally ahung gen tho mo. Alona khat ngaitu ti mo ji lam khu la. Ahi ti jing kha ti le, ei la kiche thei lou, kuma la che thei lou. A network la um lou hi ji kha mo. Yo tu theina di mong mong um poi. Mangpilun toh Lintinmang te hi chu. Aphai gam hi bek le le thu khat hi Kol lam hi kit jiu le. Aphai le kine kit lou mo. Hi na toh kiton in jek chun. Oh. Bang hi le, o thil um dan jouse chu le he mo. Lou le lon gen ching kit thei cham ho gen mai mai chu. Kigen chin lou le, amo a khuti um kit di sala. Ye khu ka dei lou chu. Mo ga approve chu, VPC lekha ka pe ti je ko chu. A VPC lekha pek le pek lou chu. VPC te ka don. VPC te le ong mo pha u chu. I je ko chu i phungpi na san le i chan ge mo ong chan thei u chu. Phung le chang dan deu hung leng doh kit di hin tin i je ko chu. Thil hi adik dik i gen la phai ka ti mo. Nang ka hung dot ei chu. Mo. Ahin piang nau khan chu Lintinmang toh Mangpilun ahi ti le chun mo. Ji hi opiun atin hung. Amau patsan kipol talou dingin. Naga toh semkhom talou dingin dotna gen un. Miten athuk jou tapoi tiuvin mo. Hinla, VPC te le ngaito in jina chun a contact number bangma kimu lou phatin, abang le amau teni hi, galsat te bep lou, insung mi Vaiphei in le akithuk jou lou hi hen mo. Chu keiun le support ka pe pu. Mo. U la tun sak sak a mo na gulu chu keiun le ka pom diu hi ti vang, ka gen u hi ti vang, gen hi VPC ten ti le chun kichai chu. Ahinla ka pa min hi chu pang lou ahi. La pa min hi chu apung piak nau na pang poi ti. Hiche chu ahin ka pa a involve na le ka pa warning ana pe kha nau jong imacha ana um kha lou ahi bouve. Ape ho hi midang ahin lamkai dang aban le amaho hi NSCN-IM toh akimat nau jong ima um lou ahi. Ahinla tuni a hi vangset umtah in leiset chunga ka Pathen amahon dihlou tah a he uva, hita hi deilou bol a i bolpeh uva, alungdamsa bou a i hin pehdoh u ahin, ahinla tuni chan geiya ken KNO themmo ka chan a, ahilou le KNO minsetna dinga na ka tohna imacha aum naipoi ti jong hi ka hin seidoh nom in ahi. Aban kit a hi ga ve leu hen, Mister Jamthang hi Kuki ten kol le phai a gal isat laitah uva, galmite ho toh kithokhom a unau chapang ho chunga khansetna nei, chule ama chang phatchomna dinga gamgi border akai le don bol jing khat ahin, tuni chana Khangmangphai a cheng ho lhilonna galmi khat ahi, tia hi ngohna abol kit uvin, kapa hin gamgi dunga Kangmangphai a cheng ho, mipi ho aga engbol jing keiya, ahilouleh aga suhgenthei jing keiya, kai le don ho aga bol bol jing dan ahi thu asei uvin, ken kasei ahi phat masa a jong chu, hiche tobang abol a, ahilouva ahile a proof nanei uva ahile, kaplih jeng uvin, nakaidoh doh uva chu kaplih jeng uvin lang, napan hiche tobang abol e ti hi clarification bol leu chun imacha kasei lou ding ahi. Ahinla lamkai ho toh akikihouto in, amahon jong insung mite ana lungling lau hih uvin, imacha kilo ponte, damtah a hung kilhadoh ding ahi, tia hi donbutna ihin peh u ahin, hijeh a chu imacha kigel louva, ahilouva ahile hiche athu akichai masanga imacha thuchen akihet masangin kisei ponte tia hi ana kium ahin, ahinla alungdamsa ihin peh jeng phat uva chu athu umdan chu kisudih hen tia video hung kisem ahi bouvin, neocha hiche chungchanga jong hi mipin ihet khel maithei u ahin, ihet themna diuvin athuseina ho neocha, athu ahin type ho neocha gave kit leu hen. Hiche laiya hi gave leu hen, 26 January a thu kana dohna ahin, kapa hi 25 jana ana kipuidoh ahin, 26 ni jana hi alamkai pau message kabolna ahin, Sir, evidence chu ipi pen ham, neihin seipeh thei ding ham, tia hi thu kana doh ahi. A evidence tua kapa angohna pen u hi ipi ngohna nanei u ham, ahilouva ahile ipi abol khel ham, hiche chu neihin seipeh thei diu ham, tia hi thu kana dongin, thu tampi jong kana sei ahi. Kei geldan in vang hiche ho chu bol hen lang, hile ipi bol a nangho langa hung lhailut ngam ding ham, ipi bol a Moreh a hung nalai ding ham. Hiche ho chu abol ding katahsan poi. IM ho lah a jong hi ana jao nai ahinla, hiche ho angahna chu asot tai ken jong kahe e, tia hi kana sei a, thu tampi kana doh a, Pathen mina kingaidam dinga jong hi ngaidam kana thum ahi. Ken vang tu chunga Pathen min in nei ngaidam peh uvin lang kati ahi. Kanu jong asun ajana akap kap jing, akaka jing a hinkho aman hi ivet le vet jou ahipoi tia jong hi kana seiyin. Aman eihin donbutna a chu ipi sei ta am tile, athu chu kikhol nalai ahi. Dan dihlouvin ima kibol ponte, athu kholchilna achalhah soh teng le aphapen ding thu tanna kinei nante, tia hi eihin donbut in, hijeh chun a insung mite jong lunggim ana kipe behseh hih uvin, in langa lamkai ho akikihouto a na atoh thei ahi nai. Kimuto ding natiuva jongle phat hung kigong nante, tia hi ina vailhah u ahin, tuni chana hi akitepna bang uva hi aumpouve ti vang chu kasei ahin, ahinla ken organization themmo kachan a, ahiloule organization in hiche hiche nabol uvin tia aminsetna ding mong mong a ima kaseina aumpoi ti hi kaseidoh nom in ahi. Aban le amahon ana seikitna ho hi aban ban a hi veleu hen, ajat chom chom ho hi asei uvin, hichea Teijang ahin, ahilouva ahile Namli ahin, hiche ho a PLA ho toh akigop uvin, hiche, huche, hiche ti ho vang hi katahsan poi. Ajeh chu tu le tu a Meitei ho toh kikiboi a, amahon jong a in a lou ahalpeh uva, i in i lou ihalpeh uva, kijam a, galjam kihi ahin, Hita chu galjam khat in galjam khat gasugenthei kiti jong chu thil nom hilou ahi. Hijeh chun katahsan poi. Hinla mipi hon vang, hiche ho nabol mong mong e nati uva, natahsan lou uva, nahin sei teitei uva ahile chun nangho thu ahitai. Achaina a hi, asei kit u chu ahile, Malsom in jong napa Jamthang thina thudol hi tunung tuma le thusoh nahin bol kit lou ding hetsahna kahin nei uve, kahin nei uvin ahi ti hi ahin souvin. Keiin tunia hiche video kahin sem jong hi kapa asugenthei dan ho ahilouva ahile, kapa gentheina, kapa mitmona seina dinga kasei ahipon, kapa ahilouna tah khat na akingoh a, hiche tobanga inampin kinepna a kinei organization khat in inam chunga tulai tah dihdih a hi genthei kithoh soh kei ahin, hiche tobang ngohna ahin bol ho vang hi adih poi ti pa vang chu tunia hi kanampin ahet dinga kasei nom ahin, tunung tuban tengle ipi thu hin publish jong leu chun nasei bang uva video kasem lou ding ahitai. Ahinla adih, adih lou pa vang hi Pathen in ijakai ahesoh kei je. Pathen in koi mo ham, koi them ham ti vang hi ahesoh kei nai ti hi tunia hi hiche press release ahin bolna chunga hi suhthenna neocha kahin nei theina hiche chan chu ahin, sum le pai kithum ti ho jong hi ijakai kigong ahin, vohcha kithat hiche va hi amahon aseina uva hi, chule vohcha thasah ding kiti jong jaolou, kiseilou ahi atiuvin. Ahinla hiche hi vohcha kamatsah teu, ahilou ahile vohcha kangaitona teuvin jong hesoh kei nauvin ti evidence tampi aum nai. Ahinla hiche ho evidence a kona hi khat le khat hita achungnung ding kichu a, kinel nel pa vang hi kei deidan ahipoi. Ahithei ahile khat le khat pu chon pa chon a chu bol u hitin, kingaidam u hitin, khat le khat pangkhom u hitin, natong khom u hiti ti thu ahi bouvin, tunia hi kapa angohna ho hi aman refugee ho ana sugenthei in, sum le pai alahpeh in, gari neo ho, mobile ho chan geiya alahpeh uve tia jong hi ngohna abol u ahin, ahile sum le pai, gari neo ho, mobile phone ho kilahpeh jeh a, hiche tobanga thina chan gei gotna akipeh thei ahile, tunia kei dinga kahinna pa, ka Pathen, leiset chunga ka Pathen khat eikithapeh ta ahile, athatte chu itobanga gotna pe ding ham ti vang hi Pathen in ahesoh kei ti hi tunia ka last a kasei nom pen ahin, tunung tuban teng jongle ken hiche tobang video jong hin sem kit tapong katin, kapa chungchang thu a jong sei ding jouse, nampin ihet ding dol uva sei thei jouse kasei tobang ahitan, hijeh a chu anom nom in comment nadei dei a na comment thei u ahi, ken ima sei ponge, ahinla thudih pa vang hi Pathen in ahesoh kei in, koi chu mo ham, koi chu mo lou ham ti vang hi abona tunia hiche video kahin sem hi achaina, kapa chunga video kasemna achaina mong mong ahitai ti chu kanam mite henga kahin seidoh thei hinte, kakipah in ahi. Tuni Kuki Channel ve jouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.